Karbiang longdong kamuka malong jang mi puni phaing koi rapliar ni So-arlo tum aphan phan thom ke prakithom reservation ki BJPWKADC bilalong opposition party atum cancel prodajok BJPWKADC Mohila Morcha atum pen perangkia mai ini ponsi ningduk kachepaklang Jindabad Nari Hongki Jindabad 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 Nari Hongki Jindabad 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 Nari Hongki Pratarana Nosur BJP Sarkar atum pen So-arlo atum aphan election kachepatte ponalong mate non kiwanji 2029 National Assembly election along 33% reservation ki ponji aphan Nari Shakti Wandan Adhiniyam hu abil jangmi project to lipai create trokarni Delhi Lok Sabha long paklang pondo sitalabang sobil ta implement ponji ahut India Alliance mate opposition party atum chedon dun dedetlo la sojok India dit pelong So-arlo atum ke ong dung atum ningduk kachepaklang pondo lapen BJP party along ke claim ke dam dun So-arlo atum tami for exam state lapen district along sitami procession damdo Herangki amai ini ponsi ningduk kachepaklang ringtilo Athema nili tum So-arlo tum han ke dam teng Nari Shakti Bandhan Abhiyan pua bilapu thang nili tum han nang papa sige da athema la soposi pini nili tum la da ka chingrum lo ningduk lo jeni tum han pini jakong horang nang kepiji po ani nili tum han la sam jakong horang ka pang bop ka pa bop pot opposition party tum han nili tum ningduk lo la pen ka tum han pin rem lo nili tum la so abila long ke udang mati ni tum Mohila tum han ni tum So-arlo tum han ni tum 33% reservation to jakong la dang ni tum han nang pi pulo nang pipi pen na tum nang kham khe do na join ni se ni tum pa phrang nun sia pode pa phrang nun thet de lo nili tum ningduk lo je ni tum han jakong la pen ke horang la pen ke ni tum aphan aphrang pa dam nang pu ko anon ni tum han BJP sarkar tu mi tum han kang hon palo sitame opposition party atum congress atum mi tum han kham khedun la so aputhak la alang ni la son thak thaksi BJPWKADC Mohila Morcha atum tami herangkia mai ini ponsi India Alliance mate opposition party atum aphan pin rempon tapuson So-arlo atum aphan kamatha pona sailong ki kham khedun party atum aphan ke India adet alwar atum lang dinangi putak lamthi paklang lapen labang so Nari Shakti Wandan Adhiniyam abil Lok Sabha long pachok pon pektik ke BJPWKADC Mohila Morcha atum pen tami dojoiji lapen chesong tami chesong nangji politik so dak pen chesong dunji pusi BJPWKADC Mohila Morcha President Lalita Terangpi pen long the paklang pon labang so perangkia mai kang ni pon along kachitong dun BJPWKADC President Lolita Terangpi General Secretary Kareng Phangchopi Vice President Maikon Tisopi Secretary Trisna Dekaraja Treasurer Orchana Timungpi Bitung Ringthama Mohila Morcha President Bina Teronpi Minority Morcha General Secretary Rostom Phangcho Yuva Morcha ST Morcha OBC Morcha P Morcha SC Morcha Kisan Morcha lapen kaprek ni marliatu chetongdu kongrana ka pang bop ka pa bop pot opposition party tum han ni tum ningduk lo la pen ka tum han pin rem bo ni tum la so abila long ke udang mati ni tum Mohila tum han ni tum So-arlo tum han ni tum 33% reservation to jakong la dang ni tum han nang pi pulo nang pipi pen na tum nang kham khe do na join ni se ni tum pa phrang nun sia pode pa phrang nun thet de lo nili tum ningduk lo je ni Port Hall Pen Priyanka Balmiki KTV News